Dewin a'r Mabinogi, Chwedl Branwen. Branwen a Bendigeidfran yw prif gymeriadau y chwedl yma. Mae llawer o bobl yn gwybod y stori yma, ond mae hi'n rhy hir a dychrynllyd i'w dweud yn llawn, felly dyma fersiwn fer i chi. Roedd Branwen yn dywysoges, ac roedd ganddi wallt melyn yr un lliw a blodyn dant y llew. Roedd hi'n garedig, yn ddoniol ac yn hoff iawn o anifeiliaid bach. Roedd Branwen wedi priodi Matholwch, brenin Iwerddon. Roedd gan Branwen sawl brawd, ond yr un mwyaf oedd y cawr, Bendigeidfran. Dyma Bendigeidfran y cawr. Fe oedd brenin Ynys y Cedyrn, sef enw arall am Gymru, amser maith yn ôl. Roedd Bendigeidfran yn hoff iawn o eistedd ar graig yn Harlech, yn edrych allan dros y môr tuag at Iwerddon. Roedd sawl peth trafferthus wedi digwydd rhwng pobl Cymru a phobl Iwerddon wrth iddyn nhw drefnu priodas Branwen a Matholwch. Ond yn y diwedd, roedd pawb yn hapus ac aeth Branwen i fyw i Iwerddon. Ond ar ôl ychydig o amser, roedd Matholwch wedi troi'n gas. Roedd e wedi cloi Branwen yn y gegin a'i gorfodi hi i weithio ddydd a nos. Roedd Branwen yn drist ac yn unig yn y gegin. Yr unig rai oedd yn cadw cwmni iddi oedd yr adar bach oedd yn dod i gael briwsion wrth y ffenestr. Gwnaeth Branwen ffrindiau gydag un ddrydwen arbennig. Digwyddodd rhywbeth rhyfeddol un diwrnod wrth i Branwen siarad gyda hi. Helo, ddrydwen fach. Tyr di gael briwsion. Wyt ti wedi cael bore braf? Holodd Branwen, heb ddisgwyl ateb. Ydw, diolch, medde'r ddrydwen, mewn llais pitw bach. Roedd yr aderyn bach yn siarad. Roedd Branwen wedi gwirioni, a theimlodd yn hapusach nag yr oedd hi wedi teimlo ers amser hir. Un diwrnod, penderfynodd Branwen ddweud wrth y ddrydwen am hedfan ar draws y môr at Bendigeidfran i ddweud wrtho fod Matholwch yn gas iawn a'i bod hi mewn carchar. Hedfanodd y ddrydwen dros y môr a dod o hyd i Bendigeidfran ar y graig yn Harlech. Glaniodd ar ei ysgwydd a sibrwd y neges bwysig yn ei glist a oedd mor fawr ag ogof. Pan glywodd Bendigeidfran y neges, roedd wedi gwylltio'n gacwn. Casglodd longau llawn milwyr yn barod i groesi'r môr. Ond oedd yr un llong yn ddigon mawr i Bendigeidfran, felly fe gerddodd trwy'r môr i achub Branwen. Roedd milwyr Matholwch yn gwylio'r tonau. Dechreuodd un ohonynt weld siap rhyfedd yn dod tuag atynt. Beth welid i? Gofynnodd y llall. Mynydd yn symud tuag ato ni, ac ar y mynydd mae yna 2 lyn glas yn disgleirio. Nid mynydd oedd y milwr yn ei weld, ond pen enfawr Bendigeidfran, a'r 2 lyn oedd ei lygaid. O na, Bendigeidfran, brawd Branwen sydd yno. Brasiodd y milwyr i rybuddio Matholwch. Roedd yn rhaid iddo ddianc. Glaniodd Bendigeidfran a'i filwyr ac eithant yn syth ar ôl Matholwch. Fe groesodd hwnnw a'i filwyr afon fawr wyllt a thorri'r bont y tu ôl iddynt. Doedd milwyr Bendigeidfran ddim yn gallu croesi. Felly gorweddodd Bendigeidfran ar draws y dŵr ac fe gerddodd ei filwyr drosto fel pont. Allai Matholwch ddim dianc ac roedd yn rhaid iddynt ffrwydro. Roedd Bendigeidfran a milwyr Cymru yn benderfynol o ryddhau Branwen. Roedd hi'n stori drist yn y diwedd oherwydd bod yna gymaint o ymladd. Llwyddodd Bendigeidfran i achub Branwen, ond cafodd ei ladd, ac roedd Branwen yn drist iawn. Ond roedd pawb yn cofio
Cymaint yr oedd Bendigeidfran yn caru ei chwaer, ac yn cofio pa mor garedig oedd Branwen gyda'r frydwen fach wnaeth ei hachub. Dwi'n teimlo ychydig bach yn drist ar ôl y stori yna, ond mae straeon da wastad yn gwneud i ni deimlo pob math o deimladau. Weithiau'n hapus, weithiau'n drist, a weithiau'n ofnus. Allwch chi feddwl am stori sy'n gwneud i chi deimlo'n hapus? Efallai stori amdanoch chi'ch hun, neu rhywun rydych chi'n adnabod. Gobeithio eich bod wedi mwynhau'r stori yma sy'n rhan o chwedlau'r Mabinogi blant. Hwyl fawr am y tro!